Mašinen, osoblje napušta napravu, trka je puštena. Najbolje je startovao Big Red, odlično pada na nogu Trail Hawk, tu je i Only the Best. Queen's Harlequin ide napred takođe, Columbo je tu, Columbo iznosi, Queen's Harlequin daleko napolje. Trku vodi Big Red Ester Zaza. Big Red Ester Zaza s polja galopira Trail Hawk, vraća se tamo na petu poziciju, Queen's Harlequin iznutra galopira do treće pozicije Only the Best Srb. Trku vodi Big Red Ester Zaza, iznutra Only the Best, s polja Trail Hawk, kao da napreduje Trail Hawk izbija na drugom mjestu. Trku vodi Big Red, veliki i mali, najveći i najmanji. Big Red vodi ovo nadmetanje, druga pozicija za sina Šala. Njegovo ime je Trail Hawk, tola dužine, 3-4 dužine prednosti za Big Red u odnosu na Trail Hawka, na trećoj poziciji Ester Zaza, četvrta pozicija Only the Best, peta pozicija Minecraft, šesta pozicija za Victoriju Bell, sedma pozicija napreduje tamo Grand Respect, zatim Queen's Harlequin, potom Pacman Bell, tamo staje, vidjet ćemo ko je ono, Columbo verovatno, a kao da napreduje Picasso Blue. I dalje na čelu, odnosno na čelu Trail Hawk, Big Red, Trail Hawk, Big Red, ostaje Trail Hawk, odlazi treća pozicija, Korbača opomene dobija Ester Zaza, iznutra omalena Only the Best, šesta tamo Grand Respect, skroz polja Minecraft, kakva simultanka, evo jeste simultanka, ostaće simultanka, otac mu je Šala, ime mu je Trail Hawk, u sedu mu je Milan Kokol, vlasništvo je Alića, trener Tamara Šenteković, Trail Hawk, Big Red, mali i veliki, Grand Respect, odličan treći, četvrta pozicija Victorija Bell, peta pozicija Minecraft, šesta pozicija Only the Best, sedma pozicija Picasso Blue, potom, dame i gospodo, jedan aplauz za jedno savršeno malo biće. Šendeković, u svetu biografiji Kristijan Njezi, na trećeg golobroj 3 Grand Respect, Aškovića, Tika Vujković, i na četvrtog golobroj 11 Viktorija Bell, Zvonka Krajčinovića, trener Zoran Lukić, u sedmu bio Jaroslav Linek, gospođica Nela Šobota, uručila je pekar Esku Aliću za trijumf njihovog traila.